Na gusika mutuni ngo kumanyune serikali ya kaunti ya Kisii kubwaterana na Ajiry nigo babere baguchaka kurwa amaigerio a computer ase abasae ime ward ya Ibeno. Amagega yo MCA kurwa se ward yo Stivarika kurwa kubolia na busaba omurobere yo kwenekiwa bunango ikigore ase ward yo ilinda kwenekiwa na abasae ngwenyorera bale amabaga yo konyora amaigerio angenanga. Murikito Brighton Makoli robotiro kaukwana asenzemeyo ya Ibeno umwe musibwe wodi yo Stivarika ni gatogire gatambo kirekyo asebono umugabana bwe county ya Kisii simbaborarate anjere to murubiri kwenda wikase wodi ya Ibeno sangwa kirangambia mono mugabana ito simbarati akarana mu politinga anche programu ya Ajiry gaiga Ibeno ward agancha neye nere intangani asogosoka kure taudi gocha abana baito babundise kuri computer singencho amaisha lero n'ubugima bwa lero bwatakirikira umuntu amanye computer itanga ntogwakero mugabano itongambia mona singencho gwanje programu yecha se ward ya Ibeno elinda abanafunzi baroro banyalaka bagosoma boygo Steve ni gateruna moroberi yo ni gochikokonya abamenyi bensemeyo ya Ibeno the surrounding no computer mbache ba benefit asumutinyo yomo banyore internet free abana banyegosoma chinga kichiga abana bale inka igo goteba na abana bagosoma ikiagera gaiga Ajiry nere recognized na serikali nande ngurwere certificate ekara tu akolere graduation nande no era abera gaiga ase Ibeno ward Ismail mu manager bo muroberi yo asinere ateruna ekenegi gatambo gerekia bairete Oikasensemo ya Ibeno elinde abamenyi bensemeyo anene abasae ngwakero mheshimiwa Steve Arika asengenje mukioye bogwanje programu eche elinda abanafunzi be ward ya banyalaka bakonyora uyo boyigondete kotebanga Ajiry ya train ili abasae close to 5200 kulia chake tumutinyo kabere ndobwate graduation yela abetare 8 December boyigo ya Ibeno nela abe January next year before wanafunzi bataragende skuru igati yabarokiwa bali bagochikonyora amaigerio aina barabo nigo batogiri umurai Steve amono mugabana asokuri gatambo kirekyo eriko baikeli amasoma ayo ange nechinga cyabo kwambuka ase kure ward ya Ibeno ngwakero mheshimiwa Stivarika munambia mono asengencha toretere programu nande nimanyete nganguchire gotokonya muna antu abasae nande nguchire gotokonya gochimoto nilio mugambi tongambia mono asokorete project yange gaiga una itwe bijana tonyare ntokonya resource ni tumaye gendo to weniro koraso sayo boito bona ase oga tokonyire otore turusi korwe bo town otorete irange gaiga ese koreta ange project ento nyare ntokonyeka kobwa go expense project ibasa chinyinga separa umugambi otokonyire nigo tokumoira neringambia mono asobora ibwa nyasa mokonya agitokonya na ndagendre koreta project chinyinge chokonye bichana nagambite na ba community yaga na kerangorengia kero muchivu na atebe tugumo subchivu na atebe tugu guturu Arika na abatebe Steve akabamiti bagacha people would benefit through this thing ikiagera muna inche no mwanafunzi oyo mabongo chikoba ikiagera nanya kwanda computer bona litanga ni gokoraki ntagete kumanya computer no mo sub county administrator oinero nyareka gotogi gatambo kirekyo asatebuna ejachinga kichogosira basae anene asokonyora amaigerio awao chena cha watani muroberi yo wachira digital program wakero mheshimiwa Steve Arika no mugabana itona repo simbarati ase programu ye asoko nyoreka gorieke kyanyorire challenge lakini through Ajiry program nenyare go chencha magima yabo ne society at large ina remeroberio county Kisii yabekire anene kwene kwinango korabare amaigerio awao anene asokwa abasae maigerio yo asibakurwa asenjera yamo yogo kinya asenjera yekerero ngoli potirigeta seni Ndizi TV ridariane Brighton Makoli